tuna hian Bethel tlang an ti puchang khu patong trai tlang tia kan hriat bawk kha an pan mek a heng kong sira nim ho hi ania avan chi the ho chu ti hian in englai puan an hring rang mai a tia hun danga tiang hi mu turanam ve lo ni awm e heta hian puchang khu pa hi Bethel turin a vakal ngar ngar thin ti hian kalpa in van chi ka the tia engma ken aken kha mu turam si lo han a the ti hian an tam chi the hian alo tro ta hang ho hian te lom mak ve te usin thil ro pui danglam takani biology lam zirmi ho te hian ni a chan chin hi zir sela science thiam na eng atang eng eng home group mi nge ti te potro avan nuam dang dai ve a hlu ani tiang hi hei phong pui tlang ai ma kal ka chang jok na ni ke chuan heng puchang khu pa van chi the hi a hmuna heng ka en chak em ani hring tup mai ni thia a kal kong a ba khi chun om po hi om ngai lo man le khan le hei a pun po hian pung thei lo ni Sun dar thave set tu ni ku ye an rem zo avan nuam em khai helai po hian ala top mai lo ni khi ti khian tlang khen hi ala han hring chho ngul mai helai thlan nung hi in chir teng miang Krista boy chanem lo ko ni niera bung hai kum sunga pathum sang sam sari palia rong bol tanin sang samret pahia upanem he ni nili thakwa sang samret pali hian ajin narmata chung ti le ko ran hogin kal santa khai kal zel tang bel chakhop me he hekte hi chu fur cheber lai poin a hreom don lo ni hi muhol hol mai na kan bal don lo ni hi hei tai tak hi Bethel na hi ta khia Bethel na mun tak chu kan thleng chho do ne kong he ka phe ko ke kan phel hi te nga kilo ko kal ka chak tak ni ara anom ne em nuam ro pin a thing semi mo ni hi ha khai kilo kalpon dam thap men tikhuan lai hi em Bethel na tak chu ni ome nghe in lut tiếng hiểu Bethel Silver Jubilee Mani ni som thum thali som kwa buat sai tu trong khu pa sai lam siam ni ni som ni paruk thani sang som ruk pathum phun na se chal le vok pang khuwa
board's headquarter Jijas home lalpai ram chunga zangai la imai cham tharang ro isong pakhat la sari samret pali ti hian a van chi the chu ku ti lai deuh thleng khun kal thla ni ko alfa han nuam rei rei fe a thin te pawh hu tu kan kal ve